Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík Epril 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. مسلمانوں بڑے قسمت ہمارے، آ گیا رمضان۔ مسلمانوں بڑے قسمت ہمارے، آ گیا رمضان۔ Aziya báiyain, akéri 10 din ziyán bicí kimoti thaim yián salu óigiyoi. Akéri 10 din Allaye akéri thaimor mazé akéri asmanot aiyóre, akéri asmanottú Allaye dhak maredde, hoóde, "Ó bonda ókkol, tuáñrattú kiccú lailé aiyó, tuáñrattú kiccú lailé mago, tuáñrattú kiccú lailé hoó, tuáñrattú guná maf saá foillé soó, tuáñrattú ki lager hoó." Aziya din íba, subhánallah. Añárar así de héçe Allah bóliyoré. Ó bonda ókkol, tuáñrattú hattú ki lager mago? Aññí zattú ziín lager hítare héndilla diyum. Din íba, íba. Hétolla bicí kimoti din, bicí kimoti din, bicí kimoti din, ze din niki tulana gorá no za, fuan gorá no za oinno uggwá loi, héndilla din. Ze ziyót asó faille behétor, zeddúr faro Allar ebadotor mazé, zikirot mazé, fikirot mazé táibolla bóliyoré kucíc goró. Ze halotor uore táiba táko, lekin zikirot táko, fikirot táko, bas. Din bicí kimoti, Allattú mago, añárattú ki lager, añáttu ki lager? Ekkán guná maf soón, ekkán dec magon Allattú. Ekkán guná maf soón, Allaye sailé sal siri di fare. Waja sára, usila sára, honókkán thúni sára di fare de, honókkán dase, sual sára di fare de, íba Rob. Hé Allaye hoódde, hoódde tuáñra asó no hunikiye guná maf saibólla, asó no hunikiye, hattú hunikiye ki lager de honó héndilla magibólla, táile mago. Héndilla din ehón solédde. Goltir sáñte borbad gorí no felaiyó. E thaim yíanor mazé hamor dua diyó bicí. E thaim yíanor mazé hamor dua diyó bicí. Toi zeén dua di kiyá, mousum héndilla dua. Tóile hín bekkúnor sáñte zikiri fikiri tákon. Seder beder, bekuwaiccár mazé, mane ze honó halotor mazé golot pointor mazé no tákon. Yián óilde sobse afzol. Ar añárattú ki lagedde, híyan Allattú mago, añárar ziín hodún añáráre hóraf bóliyoré buzér, hítarallá hedayotolla Allattú mago. Ya Allah, tui taráre hedayot de. Añáráre hóraf bóliyoré buzér de ítarare. Añára no sai, hítarare añáráre hóraf hoók. Ene, ar añáráre gom hoók, híyano añára no sai. Ya Allah, tui tarár diloré decór uzu firai di. Ziyánot mazé tará yó mehénnot goré dec tuwa. Insáfor zaga Allar dorbarot asé. Insáfor zaga boóut, insáfor thaim beci asé. Lekin añára ekkán endilla bekuwacor zaga, mousumor mazé foijjí, ze mousumor mazé añára Allattú magi de héndilla mousumot foijjí, Allattú mailé faidde héndilla mousumot foijjí. Añára beci gorí Allattú magiyó, añára beci goríyoré Allar hañsé át tuliyó. Ar Allaré hoói, Allah, tui añárar duaré kobul gorí lo, añárar báiyain ziíne añáráre golot buzér, hítararé yó Allah decór uzu mail gorí de. Hítara yó dec tuwók, añára zendilla dec tuwair, tará yó dec tuwók, tará añárar fisali no tók. Añárar fisali ó báiyain zedún gúrafira goríyoré, añáráre bolok goríbolla, añáráre hóraf buzor, añáráre golot buzor, añáráre bolok gorór, añáráre gali guluc gorór, ziyán gorór, zedún gorór, iín beggún tuáñrar komzuri báiyain ókkol. Iín eró target hoikká hikká só, hikká yián goró, Dui zon mili, fañs zon mili, 10 zon mili, 20 zon mili, kiyá goró? Añárar fisóttu dec nái. Añáráre target goríyore honó faida no óibo. Añár dóilla aró házaro manúic asé, híinoré target gorí honó faida no óibo. Añárar fisóttu dec nái. Añárar fisóttu dec táile, añáráre target goillé tuáñra dec faiba, en hoddé óile tuáñra yían goillé faida ódde. Dec har fisóttu? Dec uçé, dec Mogor fisóttu, Moge luçi roiyé, Bormaye luçi roiyé decór uore. Hétolla demakoré híkka do. Añára foriyar zobinot ebadot udda kobul óibo né no óibo hoddé yián ciz yián Allaye behétor zane. Subhanallah. Allaye kobul gorók bas. Ar zonor zobinot mazé. Ar zonor zobinot. Toi híinoré añárar fisóttu ziíne duñror, itará falla maincóre en gorédde, on falla, mane añárar fisóttu mane aró lakó manúic asé, házaro manúic asé. Tuáñra híntu sóoc tuthule algai felo. Híntu sóoc tuthule algai felo. Allaye tuáñrare hedayet douk. Allaye tuáñrare híntu sóocore tuli felabók. Amin. Allar mazé, Allattú honó obaf, héndilla ziyán saá yían Allah gorí fare, añára bana magonor muhtaj. Hétolla onora decór uzu tuwa mailo, dec tuwa. Añára golot goijjí, golot gorídde né, golot óidde né, golot asé dé né añárar fisóttu, iín aró, iín tuáñra be insáf goijjó. Añáráre ezzon ezzon loizai loizai, bekkún decót gilé, dec failé, Allar zudi dec de, Allaye dec de, decót loizai loizai ebbere zedún asé, mane beggúnore ki goijjó? Zendilla mone hoó héndilla goijjó. Tóu tuáñra dec tuwó, en hoitó sai. Dec tuwó. Añárar fisali fori táikko de híin, añárar dec no, añárar fisóttu dec nái, duniyai nái, kiccú nái. Ki faiba? Hoddúr óile tuáñtte azzu moribó, añárar fisóttu alok óite hoddúr? Ya añár moot, Zafar bái en goitte goitte Allaye rahámot gorók, añárattú dua híro duniyaittú giyé, Allaye rahámot gorók. Tarallá beci gorí dua goró, hás gorí. Añárar Nurul Amin bái, Zafar bái, aró zedún mumin bái ókkol, Rohingya ókkol, Rohingya maa boin ókkol cóhid ói giyé, bekkúnolla Allar mazé tarare ajor azim douk. Amin. Ziíne añárar fisóttu duñror, tuáñra hoddúror mazé kúci de. Añára moillé. Añára te dur thaim no faiyúm. Hoddúr óile kúci. Becittú noóile óile asó de ehón ziín juan bái ain asó, 40 bosór, 30 bosór, 25 bosór, 20 bosór umor óiye, 5 bosór faiba, 10 bosór faiba, 2 bosór faiba, 6 mac faiba, 20 bosór faiba. Héddur. Yar baár kule hoiyat nái. Baade yó moriba ódode. Aññí zudi añáre ziyól golai maro, añáre gari, duniya ore ziyólor nodi ore eéñte maro, aññí mori, aññí ze hálotot óibou goi. Aññí moijjí de óile tuñí kúci aram faiba, héen náki? No. Ar ezzon uçíbou. Tuáñttú tar fisé duñrat táa foribóu. Ar ezzon uçíbou, tuáñttú tar fisé duñrat táa foribóu. Hítar fisé duñriyóre yó tuñí furai no faribá. Tuáñr fua tuáñr dóil no óibou. Tuáñr fua tuáñr dóil no óibou. Kiyá? Híba fonná forer, fonná fori uçér, fua uggúa dhoóñr zamikká óibo, híba sóoc alok óibo, oinno dhoilla óibo, híba tuáñr dóil no óibo. Híte no loraibó. Accá, ene, lekin ita afsús goríbo de. Añár baf tará héen thaim borbad gorí felaila. Maincór fisé duñr, decór fisé no duñr. Yar agor gínor hotá añára hoóidde no ni. Mondu zaite bator musa tinnúa sair gole foto moto hái háiyore giyói. Uggúa duwa aibar somot hái háiyore aigiyói. Cánti dewa, dec no tuwa de. Héndilar mazé thaim guzara ói giyói. Zettór mazé Borma Moge agagura bañdí felaiyé, ó bazi hóde yá ki goillám de. Añára ken maincór fisé edde bator misar fisé fori táilam. Kúla accíl de ottót ken dóri no loilam. Yá yó onora báiyain zará niki añárar fisé fori táikko de asó, taráre Allar mazé hedayot gorók, kúlus niyotor sáñte hoidde gail diyó maf. Añárar uore sul gail donne. Wallah billah tilla maf gorí di. Kiyá? Gail no dódde honó din ekkán asé né? Honó din te nái. Maf. Añí nize baze hoóidde nize zubane, añí maf gorí di. Gail do aró. Yíanor zoriya dec azad óibo né, azadi faiba né, fawot dóile lain dóro. Modorasá guló gailor. No fawot dóile zaga, cisí yíanottú alok ó en hoitó saidde. Decór uzu soó. Decór uzu soó. Dec tuwó. Foriyar háñce háñce añára hom sóoc loiyóre boddar demak loi nosoilló. Boddaye, bodda honnúa, Min Aung Hlaing e Ruáingar mosítor mazé issari diyé dé. Min Aung Hlaing ore buzurgó buli taariyóre lekér dúa Facebookor mazé. Taijjé dé no borabor bor buzurgó sáb, bor fir sáb en hoódde lekér dé. Boddak demak loi nosoilló. Ruáingar nam dóri nofarér boddaye. Bodda mani tuáñr murubbi zibá asé íba ari. Ruáingar nam nodórer. Bangalot kudún aiccé dé, Bormar kúldi Bangalot aiccé dé, Ruáinga musolman en nohór. Bangalot kudún Bormattí musolman aiccé dé, híin wafer loi zaibólla militariye gom torika kucíc gorér, en hoódde. Ruáinga musolman héinla hoiyóre nolekér. Tuáñra óite fare, añár YouTube or mazé page tiyam faiyó dé óibo. Nam dóille hoibó dé criticize gorór en hoibó. Ki size? Criticize gorór en hoibó. Nam dóille, hétolla namó hoçé dórer, héto bicí dami manúic no, nam dóra foré dé héddur. Allar oli ambiya óiye dé héngori kiyólla nam dóriyóre hoó forer. Hotá buzón né? Toi yián hoilé Ruáingar nam uddá loi nofarér, lekí nofarér. Hítarar fisé zará duñror. Min Aung Hlaing e mosítor mazé, dase ki nam hoó, ruzar mazé issari diyé dé no né, ruzar mazé mosóilla ókkolor fúañti issari goijjé dé no né. Hé hísabe íte musolman óiye buli buzódde yián hoódde no. Toi hoitó saidde ki, tuáñra ze boddar fisé duñror, hé boddar fisé lockor asé né dec loibolla, dase uggúa micín kúlte ki lage? Player lage, doñr doñr micínor nat tat ín kúlibolla res lage, aró hoto dóilla gura gara kúlibolla óile screwdriver lage, hoto dóilla kessú ín asé né? Boddar fisé zará duñror, tarár hotá hoóidde. Asé né? Dec loite screwdriver óite cúru goríyore, dramor dór sele res, guthi res, res, dhal res, zedún asé beggún lage. Tuñí ze boddar fisé duñror, e bodda lain íbat asé né? Náki bodda loi tuñí loi duizon? Bodda loi tuñí loi duizon óiyo dé óile añárar fisé eri do, aró dui sair zon dola goríyore Bormar uzu mukabela goró, en hoóidde. Añárar fisóttu dec nái. Nize uddá hotóno moriyóre, kiyá fúañijja manúic ókkol ek eza zargói de hoborstánot diya iddi. Ek eza hoborstánot diya iddi. Ruáingalla ham gorédde híte yó morer, ham nogorédde híte yó morer. Kissú maincé hoóde aró 100 200 bosór añára yát asé falla, hé hoiyére ant asé, goródde asé. Gail sail, omuk somuk. Zedún asé eri, 100 200 bosór asé falla aró. Hé ant asé, 100 200 bosór basibólla, héndilla awáin loiyóre ham goródde asé, mani gíra loiyóre. Fuzzi aindólla. Baicca, Ruáingar feçottí óiyos, Ruáingar decót háiyos, Ruáingar decót óiyos, ham goródde humer aitor. Ham goródde kiyór? Humer aitor. Islamor mazé humer ait jaiz uddá nái. Islamor mazé dhimikisi jaiz nái. Humer ait Islamor mazé jaiz uddá nái. Ruáingar feçot óiyos, Ruáinga hotá hoór, Ruáingar dóil solor, tháñi finor, lungi findor, solafira beggún gorór, ham goródde humer aitor. Hóde maze maze mator, hóde añí Ruáingar neta no, tui Ruáingalla ham hoçé goró, tui to humer aitor ham goródde, Ruáingalla hoçé ham goijjós? Ham goijjós de yián hoó, honnot? Ruáingalla ham goijjós de yián honnot? Ham goródde humer ait, humer ait hoilé gura duniyair mazé insaniyotor nuksan ódde yían mazé insaniyotor faida ofan gorí de yián ekkán hotá hoiló. Yián. Toi hom se hom zeçar muúm bak en hoó, añára eçé icca dicare borak gorí baiccót. Toi kissú manúic ekka bor fetto mikká ziín asé, eriya mani ki suk dóñjja mikká bor fetto mikká ziín asé, ítara ki goré? Foila cúrottú nizor gúar de, issari bara guri faicó, kintu zai, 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 o matáttu guri aite abbaró nizor gúat fore. Toi maincór ibát loi ibá loi oddók oddók bec kom ói zagói. Kiyá? Hóde zeçá muúm bak. Tuáñttú buzí fara no foribó né? Tuñí zotó tuáñr koum fote fote rasta rasta, tuáñr koumottú faida óde héndilla, tuáñr koumor antas gorí humerat tuá no foribó né? Toi gura duniyai humerator hotá hoódde hétalla, tuñí hé antase tuáñre digiri der, hé antase tuáñre da asé prize der, otto dóilla, hadiya wagaira ókkol der, tuñí híin loiyóre berelo nare nare ham gorí urai dódduwa. Morisa. Ham hoán goijjós no gorós, goni goni ót fai beçe gili. Ekkán ekkán goni faribi. Hodún maincé hoór, añárar gura koumor boncó tiyatte ekkán ham asé, pawar faile ar zonor uñror. Yián fottí farat, fottí hándanot, fottí nosolot Rohingyar. Cis ekkán asé, pawar faile furan kana uddaron, ar zonor uñron asé. Cóñço pawar ya dhoóñr pawar. Mone hoilé ruwa suwó goi. Toi cis yián gura koumottú asé de héndilla ekkán cis. Mottú yó, mor bafottú yó, mor soiddó guccí beggúnottú Rohingyattú asé de héndilla ekkán cis. Híyan baza di diyóre Rohingyar thaimot yó manúic maijjé, Rohingyar thaim, híyan bazai di diyóre gura ken paáthoré bonnai goríba tuáñra, paáthor nuksan goríba, gura decólla ham goródde sistem yíanoré ken nuksan goríba. Híyan né demak, híin né demak, híin né dec tuwódde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.